Subfusil Thompson, la máquina de escribir de Chicago. Porque ustedes lo pidieron. Hoy vamos a conocer a detalle todo lo relacionado con el subfusil Thompson. Si no te has suscrito al canal, estás a un solo clic de hacerlo. Publico contenido 2 veces por semana. Ahora, a lo que venimos. El Thompson es un subfusil estadounidense diseñado por John Taliaferro Thompson en 1919, que adquirió cierta fama durante la época de la Prohibición. Algunos dirán buena, otros dirán mala. Se le veía habitualmente en los medios de la época, ya que fue usado tanto por los agentes de las fuerzas policiales como por los criminales. El Thompson también era conocido informalmente por los apodos de Tommy Gun, Trench Broom, Trench Sweeper, Chicago Typewriter, Chicago Piano, Chicago Style o The Chopper. El Thompson era preferido por soldados, criminales, policía y civiles por su ergonomía, tamaño compacto, fiabilidad, elevada cadencia de tiro en modo automático y por emplear el cartucho 45 ACP. Fue utilizado por las Fuerzas Armadas de los Estados Unidos en el transcurso de la Segunda Guerra Mundial y desde entonces ha ganado popularidad entre los coleccionistas civiles por su importancia histórica. El Thompson, especialmente el modelo 1921, poseía una cadencia de fuego bastante alta, un poco más de 1000 disparos por minuto, superior a la de muchos otros subfusiles automáticos de menor calibre. En cadencia de fuego, combinada con un apretón fuerte del gatillo y un cargador que se vaciaba rápidamente, aumentaban la tendencia del arma a alejarse del blanco cuando se disparaba en modo automático. En comparación con otros subfusiles modernos calibre 9 milímetros como la Uzi, el Thompson de calibre 11.43 es pesado. Resulta difícil de apuntar con él y tiene un retroceso excesivo. Sin embargo, según los estándares de aquellos tiempos, el Thompson era una de las armas más efectivas y confiables disponibles entonces. Un modelo 1928 original en condiciones de ser disparado puede venderse fácilmente por unos $20,000 o más. Versiones semiautomáticas son producidas actualmente por la Auto Ordnance Company y una subsidiaria de Kahr Firearms. Aproximadamente 1.700.000 de estas armas fueron fabricadas por el Auto Ordnance, Savage Arms y Colt, de las cuales 1.387.134 son versiones simplificadas de las variantes M1 y M1A1 usadas en la Segunda Guerra Mundial sin el Bleach Lock y el sistema de aceitado. Hubo 2 modelos experimentales principalmente de la Thompson. El primero, denominado Persuader, fue desarrollado en 1918 y era alimentado mediante cinta o Belfet. El segundo, denominado Annihilator, era alimentado por un cargador de 20 cartuchos, lo cual significaba una gran mejora con respecto a los primeros modelos desarrollados en 1918 y principios de 1919. Adicionalmente, se fabricaron los cargadores de tipo tambor de 50 y 100 cartuchos. Vamos a hablar un poco de los modelos y las variantes. La modelo 1919 se limitó a solamente 40 unidades, que experimentaron grandes cambios a lo largo de la producción entre una y otra. El arma tenía una cadencia de fuego de aproximadamente unos 1500 disparos por minuto. Esta fue el arma con la que el Brigadier General Thompson dio en 1920 una demostración en Perry Camp. Casi todos los modelos 1919 fueron fabricados sin culatas ni miras. La versión final poseía un gran parecido a lo que luego sería el modelo 1921. El mayor comprador del modelo 1919 fue el Departamento de Policía de la ciudad de Nueva York. Este modelo fue pensado y diseñado como una pistola Colt 45 automática para barrer trincheras con balas. Modelo 1921. El arma antibandido. Publicidad de los años 20 de la Thompson modelo 1921 para las fuerzas policiales de Estados Unidos. Este fue el primer modelo de producción masiva. 15,000 armas fueron fabricadas por Colt para la Auto Ordnance Corporation. En el diseño original, el acabado era muy similar a la de un arma deportiva, con un cañón aletado pavonado y pistolete delantero. Es un arma con semiacción por retroceso,
con un cerrojo a fricción. El modelo 1921 era bastante costoso de producir, con su precio original de $225, debido a su acabado en madera y sus delicadas y finas piezas mecanizadas. El modelo 1921 fue el que se hizo más famoso gracias a las películas policiales y de gangsters de la época. El arma poseía una cadencia de fuego relativamente alta, unos 900 disparos por minuto. Modelo 1923. El modelo 1923 fue introducido con la intención de expandir la línea de productos de la Auto Ordnance y tuvo su demostración ante el ejército de los Estados Unidos. Disparaba un cartucho 45 Remington Thompson desde un cañón de 355 milímetros de longitud con una potencia y un alcance mayor que el del 45 ACP. Se introdujo con un guardamano horizontal, una correa portafusil, un bípode y una pesada bayoneta. El M1923 pretendía suplir el papel que desempeñaba el Browning Automatic Rifle, o BAR, pero el ejército estaba muy satisfecho con este y no le ofreció al M1923 una oportunidad, por lo que nunca fue adoptado. El peso de estos fusiles varía entre 4 y 6 kilos. El inventor de este subfusil, el general John Taliaferro Thompson, militar que sirvió por muchos años en el Departamento de Armamento del Ejército de Estados Unidos. El mismo se inspiró en el diseño del Thompson estando en una trinchera durante la Primera Guerra Mundial, desarrollando lo que él llamaría One Man Handheld Machine Gun o ametralladora personal de mano o portátil. El Thompson alcanzó notoriedad por primera vez en manos de los gangsters durante la Gran Depresión, siendo el emblema de los ladrones de la talla de Willie Sutton y en las películas basadas en estos mismos. En aquella época, la llamada China nacionalista también adquirió cierta cantidad para combatir a las tropas del ejército imperial japonés y eventualmente terminaron fabricando copias en pequeñas cantidades de los Thompsons que habían comprado para su uso en varios ejércitos y milicias. El subfusil Thompson fue adoptado en 1938 por las Fuerzas Armadas de los Estados Unidos, sirviendo durante la Segunda Guerra Mundial y más tarde en la Guerra de Corea, así como en las primeras etapas de la Guerra de Vietnam. Otros países aliados compraron asimismo el Thompson, entre ellos el Reino Unido y Francia. Las modificaciones hechas para abaratar el precio de las unidades se realizaron en 1942, resultando en los modelos llamados M1 y M1A1, que fueron comúnmente usadas por los oficiales y los suboficiales. Había dos modelos militares del subfusil Thompson. El primero era el modelo M1928A1, que tenía un cargador recto de 20 cartuchos o un tambor de 50 o 100 cartuchos. Este modelo a su vez poseía un cañón más largo que el modelo M1A1 y la palanca de amartillado estaba en la parte superior del arma. El M1A1 tenía el cañón más corto, un cargador recto de 30 cartuchos y la palanca de amartillado estaba en el lado derecho. El M1928A1 junto con el modelo regular M1928 fueron adoptados por el US Military Corps, mientras que el modelo M1A1 fue elegido por el ejército. El Thompson fue particularmente útil en manos de las tropas aliadas durante la Segunda Guerra Mundial como un arma para exploradores, suboficiales y jefes de patrulla. En el teatro europeo, el arma fue ampliamente usada por las unidades de comando británicas y canadienses, así como por paracaidistas estadounidenses y batallones de Rangers. Una versión sueca del modelo M1928A1 sirvió en el ejército sueco entre 1940 y 1951 a través del programa llamado Lend-Lease, que involucraba a los Estados Unidos, Reino Unido, Unión Soviética, China, Francia y otras naciones aliadas. La Unión Soviética también usó el Thompson, pero en la práctica no fue muy difundido debido a que ya poseía su propio subfusil, el PPSH-41. Durante la Guerra de Vietnam, algunas unidades del ejército subvietnamita y los milicianos fueron armados con este subfusil. Un reducido número de estos fue utilizado por unidades de reconocimiento, asesores militares y tropas estadounidenses. El Thompson también fue utilizada por las fuerzas de seguridad y fuerzas policiales de los Estados Unidos, sobre todo por el FBI. El FBI usó al Thompson hasta 1976, año en el que fue declarado obsoleto.
Todos los Thompsons en el poder del gobierno de los Estados Unidos fueron destruidos, a excepción de algunos ejemplares que fueron llevados a museos, otros que fueron destinados con fines de entrenamiento. Los Thompsons, o copias del mismo, se ven ocasionalmente en conflictos hasta hoy en día, como en la guerra de Bosnia. Esta fue un poco de la historia del Chicago Typewriter. Si te gustó, ayúdame con un like y compártelo. Buenos días, buenas tardes o buenas noches, donde quiera que estés. Y como siempre, hasta la próxima y saludos aquí, desde Costa Rica. Pura vida, mis hermanos.